Modern Architect of Tripura hwnwi sinijaknai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni philsara 12 achaimani sal rwksawi tini August talni 19 salmari kwrak salo Khumulwngni Kherengbar Sakham nogo sak hamyao kwlaijak bemar bemuk manjaknairokno chamung bagwi kha TTAADC ni MDC Ganesh Debbarma. Chamung baglaimungo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Tripura hasteni bagwi je je samung khlailangmani aborokno twiwi lukurokno sai manrwkha, kok pirwikha MDC Ganesh Debbarma. O salo chamung manwi kha srangjaklaikha, kha tongthokjaklaikha Kherengbar Sakham nogo sak naijaknani hwnwi phainairok. Hambai rwo, puilano chini o Tripura hasteni joto bororokno chwng jotono saimano tini, tini tamni sal. Chwng tini Maharaja Bir Bikram Manikya chini raja, bini 117 tomo achaima salno rwksawi sara Tripura haste gwnangwi suti saklaijak. Tei abono rwksawi joto thaiono tini chwng Maharajni 117 tomo birthday, khe bini achaima salno rwksawi chwng sara Tripura gwnangwi chini tabukno chini last raja chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya bo bai saklaijak. Tini hai salo Maharajni birthday ni upolokhe kunu jagao sapai khailaio, kunu jagao kwrwi hai khe hamya chayano chubalaio, hai khe keu kunu jagao hwnkhe je kwrwi, nok kwrwi bororokno bo nok tangwi rwlaio. Tai tini chwng oro chini Kherengbar hospital o prai 50 ni saka hai rugi tongo. Obono chwng tini chini o Khumulwng local committee hai khe joto Tipra Motha khainai, Tipra Motha, TWF, YTF, joto mililaiwi chwng Khumulwng amchaio chwng tini chini bini Maharajni je mangthango khum boklaikha, o khum boklaimani pore chwng chini Khumulwng Dukmali party office o chwng cake rwlaikha. Abo paimani pore chini paithago tini chwng oro, chini oro ni je patient tongnai, hai khe rugi tongnai, borokno chwng protekta rugi tei bini nuknairokno chwng kaisa chamung baglai tongo, hai khe kwtwi busu baglai tongo. Boni bagwi chwng jotono saimano je chini Maharaja samung je khlailangmani, Maharajani je samung tanglangmani, obo mane je chini Bir Bikram Manikya Maharaja, bini to bo to khoroksa chini Tripurani kaisa tamo architecture bo hwnjago. Bini je samung, obo belai khe bolaijaknai, belai khe bini bisingtwi Tripura haste aswk jora je develop khlaijak, bini kwbangma mukumu hukumu chini kwbangma naijak. Chini oro tabuk wngkha chini Nirmohal hwndi, chini GB hospital, BM hospital, hai khe chini MBB college, hai khe kwbangma, kwbangma jagao chwngno chwng jara Christian khainai khe Christian ni kaisa thai jaga bakha, Hausa rokno, Muslim rokno bo bakha, Hindu rokno bo Buddha mondir hamare, hai khe chini kwbangma Nirmohal hai rok joto samung khaijakmani, bebak ni bebak. Abo simi ya, taibo je chwng jara je Tiprasa rokni bagwi kaisa reserve khlai, reserve khlai chwngno ha, abo Poncho Tripura ni bagwi je khlai khlaimani, abo kunu mote tai kubun dophani borokno khlai maya ja, pai maya ja, abo bebakno bwswk advance chwngno. Oboni bagwino chwng tabuk khwnao khe, ki Tara Bangali, Tara Bangali rokni khugo chwng khwnamani. Borok tabuk sao, naki bono kisa misa khwnao chwng. Bo naki o Tripurani, mane borok soroni bumi putra chwng khe Burmani phainai. Haikhe sajak tonglaima rok. Abo belai khe lachima singsa. Bo Tripurani somoi no Tripurani idea kwrwi sijak, haino sai tongo. Boroni nini oroni je nang ni history sai tongo. Obo bai tini hwnle chwng oboni bagwi no jodi no soi se oroni, oroni ni bwsa, orono achainai hinkhe chwng to noni bagwi rwkhlaina bagwi saya hwnle. Jara je phatarni phainai, wansa da, toksa da, Tiprasa da chwng saimaya, jara je phatarni phainai, bongno se chwng to borokno se rwkhlaio hinkhe bono rwkhlaimani tei ba nwng ba jara Bangladesh ni bipokho se wngna nango, borokni bagwi nwng birodhi to se khai nango, tang nwng bono bo support khai ba. Tar mane aro jaga o dal mein kuch kala hai hwnma hai, obo je wansa borokni gusti gara tongmani bagwi borok hai khe tubui phaimani bagwi borok oboni bagwi no borok obono birodhi ta khaio, oboni bagwi Bangladesh no borok support khaio, chwng oboni bagwi ma hwnnai soi soi chwng nukha bwle Protima Bhumik no media ni bisingtwi nukha. Bo je bini area o tamo sakha, khoroksa wansa no bo rohoya, ang si Bangladeshi, ano swkang rohor thangkhe ang se ma thangna ta wana sai tongma. Chini ano Biplab Deb no nukha, Bangladeshi bo se sao. Bo niji se gosi chwng to hinba chwng to samani tamo ba. Jotto saimano jotto wansano Bangladesh ni phaio. Phaio hwnphano raja ni amalo jara phainai. Borok ni bagwi chwng sai. Jara je oro ni chini tabuk je kendro sorkar jeta chwngno guideline ni mane guideline ni mutabek bo year no cut off year khainai abono bagwi se chwng khainai hwnkhe o jaga o swkang swkang no nini yango Bangladeshi rwkhlaina hwnmano borok sajak birodhi khlai tongo, same to same. West Bengal o same, Mamata Banerjee same khlai tongo. Tamni bagwi hwnkhe Bangladesh ni phainai borok no borok support khai tongo. Boni bagwi no hwno chwng je tini o Maharaj aswk jora je Tripura o kaisa bini swrwngjaknai, sai manjaknai aswk historical bini tongmani pore bo borok abono pogwi tabuk jara Tiprasa tongnai, borokno se phatarni phainai, Bangladesh ni phainai, borok se orono Bhumiputro hwnwi seknani bagwi obo hai khe chai tongo. Boni bagwi no takhuk tei borok tini chwng Maharaj ni birthday ni upolokhe chwng no kok kwcharnai jotto sara Tripura ni Tiprasa rok, jotto sara Tripura ni chini borok rok chwng oro kuno basiyawi jara phatarni phainai, jara illegal Myanmar ni phainai, bongni biruddhe se chwng bachanai. Tini Maharaj ni birthday no bini samung baira jeta khaijaya tongmano chini ta paithakni raja chini bubagra chini Maharaja Pradyot Kishore bini netritwe bono chwng jotto support khai je bini chai tongmung bai je bini samung khainani. Abono rwksawi se chwng samung ma khainai, aboni bagwi jottono chwng bubagrano logi rwui, abono je paithak chini chini raja Maharaja Pradyot Kishore no logi rwui, Maharaj Bir Bikram Manikya ni jeta samung khaijaya bara, a samung khailini hwnwi na, je bini dagijak, abono chini paithak raja je bini dagijak, bini je samung ni bisingtwi no chwng tabuk khlailai tongo, omo oro simiya sara Tripura gwnangwi protekta thaino khlailai tongo.